saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaĩkwatya nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Sharon Ndinda nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũweta ũlei nĩmeũsyoka kwa inspector wa volisi kũkũlya matambya ala mosetwe kumanwa na ĩvithũkĩo ya Othaya. Seneta Kĩĩo kũkany'a Matiang'i kwa kĩla ũkũweta ta ũkwenda kũvũthya Kalonzo. Ũmbano wa ODM Linda Wananchi Kitengela kũvalaanw'a, nayo Linda Ground Mombasa maiweta maina ĩkuthũa Sifuna. Na Red Cross kũtanĩa myaka 60 ya kũnengana ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona ta ve mũaanĩko kyamanĩ kya ODM kana no kalata ka siasa? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo tũketha tũisisya maũsũngĩo maku tũtavĩtye kana ve mũaanĩko kyamanĩ kya ODM kana nĩ kalata kaendee na ũthaũkwa. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana ngwatanĩo ya vamwe ya ngalĩko ya ũlei mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩĩkũsyoka ovisinĩ wa inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũkũlya matambya ma ũkunĩkĩli ala silikalĩ ĩendeesye kũkonia ĩvithũkĩa ĩla yatwaiwe kanisanĩ wa Witima kũya Othaya mwai mũthelu. Aineenea ũthethinĩ kanisanĩ wa PCEA Roysambu nĩwaelesya ũnyungunyĩsyo wake ĩũlũ wa ũkunĩkĩli wa kĩsanga kĩĩ, o na kwĩthĩwa ve na ũkũsĩ mwĩanĩu maovisa ala matũlile mĩao mataaĩsa oswa matambya. Ĩndĩ ĩngĩ nĩwenda silikalĩ na maovisa ma volisi kũnenga ndaĩa kũndũ kwa kũthaithĩa, aiweta kana matambya amwe nĩ ma kĩũmamai. Boni Mũtĩsya no kũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Aineena na athaithi kanisanĩ ũyũ wĩ Nzimamani kĩsionĩ kya Roysambu kaũntĩnĩ ya Kiambu, Rigathi Gachagua aweta kana ngwatanĩo ya ũlei nĩkũsyoka ĩngĩ ovisinĩ wa inspector mũnene wa maovisa ma volisi, kũĩkĩĩthya kana nĩmakũlya mĩtalatala ĩla yĩtwaĩwe kũkonya ũkunĩkĩli wa ĩvithũkĩa ya kanisa wa Witima ũla wĩ kĩsionĩ kya Othaya. Kesho tutarudi kwa Inspector General of Police, tulikuwa huko 2 weeks ago tukitaka kujua nani alipiga kanisa na kwa nini hajashtakiwa. Tomorrow at 10 a.m., all of us will go back kwa Inspector General atuambie wale walipiga kanisa ya Kristo wakaumiza akina mama na watoto, kwa nini hawajapelekwa kotini? We'll do that tomorrow. Gachagua aweta kana ũkũsĩ ũla wĩvo nĩ mwĩanĩu ĩũlũ ũla matwaĩsye ĩvithũkĩa yĩĩ na kũvĩngĩĩsa ũthaithi, na kĩwĩu kyake nĩ kwona silikalĩ ĩtenda kwosea matambya ma kĩmĩao maovisa ma volisi kana ene nthĩ ala matwaĩsye ĩvithũkĩa yĩĩ. Uchunguzi umemalizika na tunajua all the officers who attacked us in Witima have been placed on the scene. Kwa member of parliament walienda kukula chakula baada ya kupiga kanisa, inajulikana. Lakini tunaona there is reluctance to forward the file to the DPP washtakiwe. Niambie serikali, until those people have been prosecuted, the Church of Christ cannot forgive the government. Wapeleke hao watu waliumiza sisi kanisani. Kwa sababu hiyo maneno ya kanisani, attacking a place of worship is a terrorist act. And all those who attacked Witima Church and other churches are terrorists and they should face the law because that is the right thing to do. Nĩ kumana na kĩĩ vala waendeea umya wĩto kwĩ silikalĩ vamwe na maovisa ma volisi kũĩkĩĩthya kana nĩmanenga kũndũ kwa kũthaithĩa ndaĩa na mwanya mwĩanĩu, kwĩthĩwa makanisa kĩvathũkany'o monekete maivithũkĩwa nthĩnĩ wa ũtongoi wa ũmũnthĩ. We want to ask the government to respect the sanctity of places of worship. Ile vita tumeona kanisani, hasa ya PCEA, we were attacked in PCEA Mwiki, we were attacked in PCEA Kariobangi, we were attacked in ACK Witima. And that attack of Witima reminds us of the 2007 attack on Kiambaa Church. Ĩtina wa ũthaithi, Gachagua aivulana na atongoi angĩ na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nũmene vanene silikalĩ kũendeea na ũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a mbũmbano sya kĩũteti. Ũneeni ũla ũkwete mbau na atongoi angĩ mawĩta kana no nginya silikalĩ ĩla yĩvo yĩvete ũtongoinĩ vate kũtũmĩa nzĩa sya vinya kũemea kĩvĩlanĩ. Na huyu Kasongo, waziri anaitwa Murkomen, huyu Sifuna na Babu walikuwa na mkutano Kitengela, ametuma polisi wakawapiga tear gas, akifikiria akipiga watu tear gas watampenda. Wewe Murkomen, umekuwa notorious kwa kutumia polisi kuhangaisha Wakenya, lakini vile mmepiga Sifuna, mmepiga Babu, ndio mambo yenu imeharibika zaidi, na ndio mtapata shida. Harambee! Vuguvugu la tatu limeanza. Tuko na wazee mbele yetu ambao watatuongoza na hekima. Ukisikia kule Kitengela vijana wanafanya kazi, Siaya kazi inaendelea, Central kazi inaendelea, Kisii kazi inaendelea, Ukambani kazi inaendelea. Ukiona jicho pevu, ujue kuku kashatolewa manyoya, kazi imebaki ni kukula. Si namna hiyo? Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Harambee! Githurai hoye! Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua nĩwamũtũla mũtĩ mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i, kwa kĩla kũweta ta ũkwenda kũete kĩvũthya kwĩ mbaĩ ya Mũkamba na mũtongoi wa mbaĩ ĩĩ Kalonzo Musyoka. Aineena kanisanĩ wa AIC Kaai nũũ Mwingĩ ya Katĩ kĩĩo nĩwamwenda Matiang'i kũtia ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei kethĩwa ndekwĩw'a e mwĩanĩe nĩ wasya wa atongoi ala aingĩ kĩvathũka ngwatanĩonĩ ĩĩ. Kavindanĩ kau aimyenda ngwatanĩo ya ũlei kũtangaasa mũkiti wa ũsumbĩ mbee wa mwei wa thanthatũ, aiweta kana Kalonzo nũtonya kũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩno ya ngalĩko ya ũlei. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa AIC Kaai wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ, kĩĩo nĩwamũtũla mũtĩ Doctor Fred Matiang'i kwa kĩla ũkũweta ta ũkwenda kũete mũanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei kwa kwendekethya kwĩkwa ũkunĩkĩli kwa ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Aiweta kĩĩ ta kwenda kũete kĩvũthya kwa mbaĩ ya Mũkamba, na mũno mũtongoi wa mbaĩ ĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nimesikia kiongozi mmoja wetu anaitwa Bwana Matiang'i ameanza kuleta shida katika maneno ya the presidential candidate wa opposition. Anaanza kusema sasa, mahali tumefika, we want sijui scientific research, sijui nini, tujue nani atachaguliwa akuwe flag bearer. Hatutakubalia watu wakae chini waongee, wakubaliane. Sasa mimi nataka niseme hivi, kwa sababu hawa sasa watu wameanza kutumanage. You know, we are now being managed in a very, very funny way. Hii maneno ya kuwa managed kama Wakamba, na sasa naongea nikiwa nyumbani, maneno ya Mkamba kuwa managed in respect of the presidential candidature wa opposition, hiyo maneno iliisha na election ya 2022. Ũu wĩ o vo, kĩĩo ayongela na kwasya kana mũnini ũũ wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i, ta ũkũtũmĩka kũete mũvalano ngwatanĩonĩ ĩĩ, aimũkũlya kwĩvetanga ngwatanĩonĩ ĩĩ, ethĩwa ndekwĩw'a e mwĩanĩe nĩ mawoni ma atongoi ala angĩ. No more. Please, clear the way. So that we know tuko na nani na hatuna nani. Because me, I believe, na hii nasema nikiwa Nũũ kwa watu wangu, I strongly believe that Matiang'i is being used by the system to bring confusion in the opposition. That's what I believe. Yeye mwenyewe, kama sio hiyo, he must draw the line and go with the decision of the majority. Wale wengine nimewasikiza, kila mtu anasema wanataka Kalonzo, kila mtu anataka Kalonzo, anataka Kalonzo. Sasa wewe, maneno ya scientific, sasa hizo ni vitu gani unataka kutuletea hapo? Kavindanĩ kau, kĩĩo aikũlya ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei kũkalaata kũtangaasa ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte mbee wa mwei wa thanthatũ mwaka ũũ, aiweta kana Kalonzo nĩwe weka ũtonya mwanya ũũ. Hawa watu wa opposition, by the time tumefika June, wapatie Wakenya who the presidential candidate is. Nyinyi Nyinyi mnasema presidential candidate atakuwa ni nani? Nyinyi mnasema presidential candidate wa opposition atakuwa ni nani? Sasa, hawa watu wajue hivi. In that team, hakuna kiongozi mmoja ambaye amehitimu kuwa presidential candidate kushinda Kalonzo Musyoka. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kaĩ, wadinĩ ya Nũũ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Hosea Kĩmanzi. Kavindanĩ kaa, mũanĩko mũnene ũendee na ũkũsĩ wa kyamanĩ kya ODM, amwe ma amemba matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩ, Edwin Sifuna, nĩmatambũka mũsyĩnĩ wa Kitengela, kaũndĩnĩ ya Kajiado, ũmbano ũla ũĩvatisĩtwe Linda Wananchi. Ndongoi ithi na ila syĩũleana na ũtongoi wa President William Ruto nĩsyathingĩlĩla kana kyalo kyoo kya kũmwĩnũkya President Ruto nyuvanĩnĩ ũkĩte wa 2027 nĩkyambĩĩa, na mayĩsyosyoka kana ĩtina kũmantha ũtongoi mwaĩlu wa nthĩ ya Kenya. Vaa ndongoi kuma syamanĩ ingĩ sya kĩũteti kĩvo kyama kya Wiper nĩsiatĩanĩte na Edwin ndambũkanĩ ĩno ya Kitengela. Ona wĩ ũmbano ũũ na ũla wĩ mũu nĩwombũkw'a nĩ maovisaa ma volisi ĩtina wa mo kũmekĩsya ene nthĩ nzeve ya kwĩtĩkya methoi. Mwaka mweũ na maũvoo. Ndongoi ithi itongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino nĩsyatambũka Kitengela kauntinĩ ya Kajiado, vala makomanaa na makili ma ene nthĩ maiendeesya kaũ woo ĩũlũ wa ũtongoi wa President William Ruto. Maitangaasa kana President Ruto no enũkie ĩtina wa ũnyuvani ũkĩte wa 2027. Vijana ria! Vijana ria! Vijana tibi! Wazee tialala! Warembo ha! Kuambia William Ruto, wewe ni one term. Sema one term. Sema one term. Ithi kwa vamwe imũtetea seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna na ũla ũnakuthũw'e kuma mwanyanĩ wake tawe mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM, vala matũla mũtĩ ũtongoi wa kyama kyu kya ODM kwa kwĩthĩwa mena kĩeleelo kya kũthoosya kyama kĩĩ kwa President William Ruto. Wanajaribu kutisha Sifuna, wanajaribu kutisha Caleb Amisi, wanajaribu kutisha Babu Owino, wanajaribu kutisha Orengo, wanajaribu kutisha Osotsi. Wataweza? Hawawezi. Sasa wale wengine wanajaribu kuuza chama cha ODM kwa Ruto. Tunawaambia, Bwana Ruto, kama umewapatia deposit, waambie wakurudishie pesa yako. Wananchi wako na Sifuna, Orengo, Osotsi, Babu Owino, Amisi na sisi wote. Nataka mwelezee watu wa ODM ambao wako Mombasa, wamrudishie Ruto pesa zake. Mambo iko hapa Kitengela. Kitengela hoi! Kitengela hoi! Kitengela hoi! Aa maweta kana President William Ruto ta ũkengete ene nthĩ kwa kũmatha syĩndũ mbingĩ na ila ũtaĩanĩsya, vala mamũtũla mũtĩ kwa kũema kwĩanĩsya ituĩ 10 sya wĩw'ano wake na ũla waĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ kya ODM, mũtũtia Raila Odinga. Sisi watu wa ODM, baba alituacha na 10 points agenda, na tulikuwa na vitu viwili muhimu kwa watu wa Kitengela. Ya kwanza, wale vijana ambao waliuawa hapa, baba alisema wapatiwe fidia. Wamepewa fidia? Na akasema wale polisi walihusika washikwe. Polisi wameshikwa? Baba alisema server ifunguliwe. Server imefunguliwa? Kavindanĩ kau nĩ kwa kũsĩwa nduuthĩ ĩtina wa maovisa ma volisi kũmekĩsya ene nthĩ nzeve ya kwĩtĩkya methoi, kĩndũ kĩla kyamina ũmbano ũũ. Mbona wanatutupia tear gas mkutano yetu? Zima hiyo kitu. Wapi? Zima hiyo kitu, sisi si waoga bwana. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Ndongoi ya kyama kya ODM, Oburu Odinga, nĩwavĩie itheka nzeke sya kũlũngya mũandĩki mũnene Edwin Sifuna Aineenea kanisanĩ wa Shalom kũya Makupa, kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩwathesya kana Sifuna anavetangiwe mwanyanĩ wa mũandĩki, ĩndĩ ndanavetangwa kyamanĩ kĩu. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ĩndĩ aneena kanisanĩ wa Miracle Church, ũla wĩ Makupa, Mombasa, Oburu nĩwavĩĩa ĩtheka ndeto sya kana mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna nũkwĩthĩĩtwe kyamanĩ. Ndeweta kana avetiwe mwanyanĩ ũsu wa mũandĩki mũnene, ĩndĩ aendeea kwĩkala e o memba nthĩnĩ wa kyama kĩĩ. Our party will continue to be united. We are going to be united and we shall not allow divisive forces to divide us. What we shall not allow in our party is indiscipline. Party must have discipline. It is just like a club. If you don't follow the rules of the party, you keep out of the party. That is why we are saying that we have our SG, Catherine Omanyo, and the other SG, party ilisema yeye akae nje kidogo kwa sababu ya kukosa nidhamu. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala waelesya kana ĩtambya yĩu no syĩkwĩana na mĩao ĩla nĩtũ ya kyama kĩĩ ya kũlũnga mĩtuo na mĩkalĩle, vala ĩtambya yĩu yĩ na ũkũno kwa mwanya ũsu wa mũandĩki mũnene, ĩndĩ ti kũmũveta kuma kyamanĩ. Somebody must feel some little pain for being indisciplined, so that the party can continue to be united. The party cannot be based on fear. There's nobody who is indispensable, including me. Hata kama mimi nikikosa nidhamu, nitolewe. Namo atongoi angĩ ungu wa kyama kĩĩ kya ODM nĩmaendeea na ũthingĩlĩla kana kyama kĩĩ kĩyĩsa kũaanĩka na kĩyĩsa kũlikĩlwa. Maendeea ũtetea ũũmwe wa kyama kĩĩ kya ODM, kĩla kwa ũu kĩendee kwoneka kĩendee na ũthingithya mĩi, na atongoi amwe kwoneka me na mĩũngamo myetu yĩ kĩvathũkany'o. Mama hapa kama SG, Secretary General of the biggest party in East and Central Africa, ODM. Sisi kama chama tumekaa miaka 20 na hatujaingia serikali, na chama inaundwa kwa kupata serikali. Political parties are formed to capture power. In 2027, tunajiprepare. We are getting ready to capture power. So ikifika 2027, ODM will be the ruling party or part of the ruling coalition, but not the opposition. Hiyo ndio mambo tuko nayo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoo asu make Daniel Mwongela nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũthi ũthyũmũonĩ mũnini. Tũtaminĩa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1, tũkwĩthĩwa twĩkunĩkĩlya maũsũngĩo maku, tũtavĩtye kana nũkwona ta ve mũaanĩko kyamanĩ kĩu kya ODM kana nĩ kalata ka siasa. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo tũkwĩtha tũsisya maũsũngĩo maku. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital uitwe. Nature Vital Wellness Center. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. We mwĩkali wa Kĩtui, yuma kakalenda kaku. Wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũyĩitia mwingĩ otelinĩ wa Jamli's, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake Wakana wa matukũ 19, tũyĩamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vayĩ kwĩkala na kyalya. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kwosa ũima waku wa mwĩĩ na ũito ũla waĩle kwa kũtũmĩa ũiiti ũte na chemicals kana side effects. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday. Karibu. Ũkatesa tu, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mũtha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ twendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ikundi ya Red Cross yĩ mwamba na serikali ya kaunti ya Makueni nĩendeea yĩtwaĩsye kyalo kya kũthi na maaũ kya kĩlomita 5 kũya Wote kauntinĩ ya Makueni kũtanĩa myaka 60 ya ũthũkũmi wa mana kwĩ mwene nthĩ, vamwe na kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa mathĩna ma kĩlĩko, vamwe na kũtangaasa mathĩna ala mekũmbĩla ene nthĩ, na ĩtina yatwaĩsye kyathĩ kĩnene kĩwanzanĩ kya Wote Green Park. Minista wa serikali sya mũtĩo kwa kaunti ya Makueni, Nicholas Masila Nzioka, aimakũlya ene nthĩ kwĩvetangana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, aiweta kana nĩkũmaaĩsya mathayũ. Titus Makau nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ kyathĩ kĩla kĩthoketwe nĩ andũ aingĩ kĩwanzanĩ kya Wote Green Park kũtanĩa myaka 60 ya ũthũkũmi wa mana wa ĩkundi ya Mũsalaba Mũtune kwĩ ene nthĩ. Na vala kyathĩnĩ kĩĩ, minista wa mĩtiũko Nicholas Masila Nzioka wakũlya ene nthĩ mevetangane na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Funza. Mmesikia mambo ya drug and substance abuse. Eh? Nawahimiza, msishiriki mambo ambayo yatawapotezea maisha yenu. Tushirikiane, tuangamize drug and substance abuse katika shule zetu, katika jamii zetu na katika mazingira ambayo tunaishi. Ndio tuwe na vijana na viongozi ambao watakuwa viongozi wa kaunti yetu na taifa letu la Kenya katika siku za usoni. O ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kwĩthĩawa me mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlya mawĩthyũlũlũko, ayelekelya ũtao kwĩ syana sya sukulu kũvanda mĩtĩ masukulunĩ moo. Aiweta kana syĩ na ĩvuso ĩseo ya kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ yĩla syĩ masukulunĩ. Enda upande mti mmoja tu kwa shule yenu na unyunyizie maji. Uhakikishe hiyo mti imekua, by the time utoke kwa hiyo shule, hiyo mti itakuwa kubwa na utakuwa umebadilisha kwa njia moja mazingira yetu. Ũneeninĩ wake, vala Masila wamakũlya ene nthĩ methĩawe makĩatĩĩa makinya ma ĩkundi ya Mũsalaba Mũtune kwa kũmalaĩla ala avinyĩĩe. Jua kila mmoja wetu, hata kule nyumbani, kuna nguo ambazo hatuvai, na kuna watu ambao hawana nguo, kuna watu hawana chakula, kuna watu ambao wanakumbwa na shida ya uhaba wa maji. Ile hela kidogo tutakusanya, itaenda kwa njia moja au nyingine kusaidia watu kama hao. Ilinyesha kidogo, hawajapata chakula. Hawa watu watakuwa wanahitaji chakula. Kuna sehemu zingine kule Kasikeu, kule Mukaa, Kee, Kalawa, Tulimani na sehemu zingine za Makueni, watu hawajapata chakula. Huko Mtito Andei, Nguu, Masumba, kuna sehemu nyingi, hata Emali Mulala, some parts hawana chakula. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ile kidogo kila mtu atachangia, itasaidia wale wetu ambao wanakumbwa na janga la njaa. Naongea kwa niaba ya serikali ya kaunti yetu ya Makueni. Wakati Kenya Red Cross wanaadhimisha miaka 60 ya service to humanity, service to humanity, tutatembea unyo kwa unyo na Kenya Red Cross ili tuhakikishe watu wetu na watu wa Kenya wamefaidika. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩwanzanĩ kya Wote Green Park, kĩla kĩ sub-kaũntinĩ ya Wote, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. President William Ruto nĩwanengane livoti mwanya ya mawalyũku ma ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa kĩlungunĩ kya 39 kya mbũmbano kana kya ũmbano wa mapresident ma nthĩ sya Africa kũya Addis Ababa, Ethiopia. Livoti ĩno yĩeleetye matambya ma mwanya ala mosetwe kwĩkĩa vinya nzĩa sya kũtumany'a mũuo na ũsesei, ngwatanĩo ya vakuvĩ katĩkatĩ wa nthĩ sya ĩlembeta ya Africa, na ũtũmĩi wa mĩtandao ya kĩ-ũmũnthĩ, katĩ wa maũndũ angĩ. Kĩngĩ kĩneeneetwe livoti ĩno nĩ kwambĩlĩĩlw'a kwa ngwatanĩo ya kwĩyumya kũthingĩlĩĩla wĩa wa ũneenany'a wa maũndũ ma ũteti ĩlembetanĩ ya Africa. In accordance with the Assembly decision establishing the composition of the committee, the Northern Region is encouraged to conclude its consultations and nominate two representatives at the earliest opportunity. The committee received and considered two substantive reports, one from the ACFTA champion, His Excellency Mahamadou Issoufou, and the other from His Excellency Wamkele Mene, Secretary General of ACFTA Secretariat. These reports outlined progress achieved, challenges encountered, and priority actions required to accelerate implementation. The committee noted that Africa is operating within a rapidly evolving global environment marked by geoeconomic shifts, technological acceleration, and rising trade protectionism. In this context, the ACFTA remains Africa's principal strategic instrument for advancing trade-led growth, industrial development, and job creation. With negotiations on the core legal instruments concluded, the committee emphasized the need to transition decisively from negotiations to full-scale implementation, supported by agency, discipline, policy coherence, and sustained high-level political leadership. The committee reaffirmed that ACFTA constitutes the primary continental legal and institutional framework for Africa's trade and economic integration, consistent with the objectives of the Abuja Treaty. Key outcomes included the call to accelerate ratification of the outstanding protocols on investment, competitive policy, intellectual property rights, digital trade, and women and youth in trade by the end of 2026. The committee directed a comprehensive review of tariff liberalization modalities with the objective of achieving full elimination of customs duties on intra-African trade, and agreed that duty-free trade across the ACFTA market should be realized no later than 31st December 2030. We nũkwona ta ve mũaanĩko kyamanĩ kya ODM kana no kalata ka siasa? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV, ODM yũkĩte kũaanĩka ta malondu makosete mũĩthi. Nĩ Bernard Mwenze kuma Mbooni. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, mũaanĩko wĩ vo nũndũ amwe meenda ũvona Avlo Aki nĩ Buda Katanga. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, woni wakwa kyama kya ODM vai ndĩi wa kũlea kũaanĩka nũndũ wa Oburu kũkwatana na Ruto. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Syaũngama saa 3 tũkethĩwa twĩsyokethya, tũendee na kũmanyĩthya. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya.